Gaeilge an Sahára, a seoladh chugainn I lár chathair bhfuil Átha Cliath, in aice Theampall Chríost. Gaeilge síobtha, I nguairneáin stoiremiúla gaothaithe, ó thuaisceart na Hafraice, gur thuirling go rua, gur smarma íneog lár chathairach. Is na gcathanna gréine a chaill síon an rua, a rua-lasann an seomra sí mar a bhuilim. Ba bhó a ríis a dur a siúd, thar cé a 29 milliún kilométar trí roimh an spáis. Trí olús fúr gan bheocht. Le mólíní orgánacha a athrú ina méhanna compléascacha. Trí óta sinte si cruthú gliseann na bathe is ar deir thír hamhain piscint a chruthú. Agus an sin mise. Le cuioine bhar cadastanithe agus cé có fada is a heistlíon nithe eile tríd an spás agus cean fá is go méidir nach bhfuil fá. É sin ar fad agus le gaineamh rua an Sahára a lasa tráthnóna is mé suite taobh thír do mé íneog lár chairech.